Үтүө күнүнэн күндү күөх экраннагы көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, дьэ, уонна чуолаан тон дыгын оонньууларын сэргээччилэр, бүгүн сэрэппиппит курдук, дьэ, спецтаары ол курдук, дьэ, дыгын оонньууларын биэс төгүллээх кыайыылааҕа Хаҥалас хотойо Егор Филиппов биһиги студиябытыгар номнуо кэлэн ыалдьыттыы олорор. Дьэ, Егор, үтүө күнүнэн уонна оттон бастан туран кыайыыгынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Дьэ, үгэс быһыытынан сахалыы сиэри-туому тутуһан, дьэ, кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын билиһиннэр бал. Онтон мин 1990 сыллаахха Сиинэҕэ төрөөбүтүм. Оскуоланы эмиэ онно бүтэрбитим. Икки тыһыынча сэттиттэн 12 дылы физкультурнай институкка үөрэммитим. Туону билигин оттон основной дьарыгым 2 тыһыынча сэттиттэн спордунан профессионально дьарыктанабын. 15 сыл буолла. Дьэ, хас да көрүҥҥэ спорт маастара буолаҕын? Дьэ, ататылыахара ханнык көрүҥнэргэ спорт маастара буолаҕын? Ыстаныга, оттон национальнай ыстаныга, национальнай многоборьеҕа, становой тягаҕа, онно улаана туохха гымыспын РФ легкой атлетики. Онно улаана түөрт сантиметр тиийбэтэ. Билиҥҥи улаана туга результата миэнэ 15-96 билиҥҥи туга түспүт 15-9 дьигинэн маастарбын диэммин этиэхпин Оннук буллаҕа. Сөп. Оннуттан биэс чыыһыла биэс сыыпыра эйиэхэ дьэ этиргэллы ситиһиини аҕалаһаддьар ол курдук биэс сыыпыра эйиэхэ бэһис чыһылаҕа төрөөбүтүн дии Бэһис чыһыла төрөөбүтүм бэһисиһинэн туох бэһис оҕоҕун бэһис оҕоҕун хаамый кыралара буолаҕын дии хаамый кыралара уонна барыта эдьиийдэр эдьиийдэр төрүт эдьиийдээх төрөөбүт чөкүүтүүлээх уол оҕото буоллаҕа дии дьонун тугу үлэлиилэрий Оттон аҕам 2013-кэ ох буолбута. Онтон ийэм булааны кыдьаҕастар буллаа дии. Пенсионердар уже. Сөп. Уоннаттан бэһис төгүлүн дыгын үнүтүн кыйдын. Бэһис бэһис төгүлүн. Бэһис төгүл. Дьэрэ, урут биһиги эйигин нар атах онньутун сулуһунан билэр этибит. Дии. Ол онно туох баар күрэхтэри этэргэ туох баар рекордтары барытын тупсарбытын, саҥардыбытын уонна этэргэ барытын кыайан испитин. Онтон эмискэччи туохха кыттыбытын дии кытта Чурапчыга кытта сылдьаргын көрүппүт. Дии тоҕус томто. Ол туһунан кэпсээри. Ол бастаан Чурапчыга буотах. Бастаан Эдьигээҥҥэ кыттыбытым. Эдьигээҥҥэ буллаана күһүн буолбут. Уже мин ыстанар эрдэхпинэ сезон эрдэ бүтэр. Бу июльга бүтэр, онно улаан күһүн Модуҥҥа оччолорго үлэлиир этим. Ону Модуҥнар эппиттэрэ бу күрэхтэһии буолаары турар. Онно говоря, аны баран кыттан көрбөккүн да диэн. Ол кыттан көр, онно юбилей буолбута. Эдьигээн туга юбилей буолбута 375 сыла этэ дуу. Ол онно бараммын туох бастаабытым. Бастаабын. Бастакы Тута кыттааттаҕа бастаабыт. Ити хас сыллаах этэй? Китинчэ 12-ге дуу. Уже өйдөөпүнэ. Оннуттан хайатаҕан дии, этэргэ амтаһайдаҕан дии, кыттыахха эбэбит, кыайыахха эбэбит. Кыттыахха эбит. Онон оскуола үөрэнэ артахпына көрүҥ барытынан дьарыктана артаам дии. Ол иһин туох буолла иһин биир баар этэ. Тустуунан эмиэ дьарыктанна. Тустуунан дьарыктана дьыбытыам. Станыннан маска эмиэ онтон оскуола наһаа оннук туох буотаат гынаарын туох баар күрэхтэһии Кыра кыратык бартын боруобалаатаҕын. Бартын боруобалаатаҕын. Аха. Сөп. Онтон дьэ халгыы ханнык күрэхтэһиигэ кыттыбыккын многоборьеҕа? Онтон буллаҕына так Тодугунна миннинэ 15-ке бастаан кыттыбытым дии 14-кө улаана Чурапчыга кыттыбытым этэ. Тоҕус томтор диҥҥэ кыттыбытын дии. Тоҕус Онно олох элбэх специалист этэринэн олох бэккэ кыттыбыт этин дии. Оннук буота эбит. Туохха кыттыбытым. Кыһын буллаана 14 сыллаахха Иннокентий Макаров эмиэ туох оҥорбута, турнир оҥорбута. Ээ, сөп сөп. Чурапчыга. Онно улаана эмиэ бастаабытым. Онтон буллаана уже 14-кэ диэтим дии. 15-кэ уже Дыгыҥҥа хайаан көрбүтүм. Кыттан көрбүтүм. 15-кэ бастакы холонуугуттан төрдүс миэстэ буолан турар. Төрдүс буолбут. Онтон дьарыккын дьарыгын систиэмэтин уларытаҥҥын эһиилигэр бастаабытын 2016-ҕа дии. Онтон дьигинэн 16-ҕа. 15-ке уллаана туох этэ. Бастакы күн кэннэ онно уллаана туох этэ. Любой киһи кэлэн кыттар этэ. Оччолорго Дыгыҥҥа. Ону уллаана 30 хас эрэ булан киссиэппит. 36 тухаста булан киссиэппит. Онно уллаана бастакы күн кэнниттэн 12 киһи хаалар эт. Сонно хаал бастаан испитим еще бастакы күн кэнниттэн. Онтон иккис күҥҥэ окко онно уллаана сүрүү тааска ду хайаабыт. Той тоги төрдүс буолаабыт. Онтон туох буллаа ди. Этте көрүҥ барта бэйэтэ туспа тохтоох буллаа. Секреттардаах тохтоох. Онно өссө үчүгдүк билбэт этим. Тохтарын. То ленкаттардаам ди. Онтон ол эһилги сылгар хайта бэлэмнэммиккини? Икки сылгар уже туох Уйбаан Белорусскайга киирэн уолаттарга тэҥҥэ дьарыктанан. Боотур клубка дии. Боотур клубка онно киирэн уже тохтук серьезно дьарыктанан бараммын. Хайаатаам то кыһыйдаам дии онно төрдүс буолан бараммын. Бу наар кайталыы дьарбылаан дии. Ыстаҥаҕа даҕаны онно икки многоборье көрөҕөр. То оннук. Дьэ. То онно хаамай 16-ҕа хаамай туох дыгын уон хэттээх буолбут этэ дуу? Хаамай таһымнаах дыгын эмиэ уон хэттээх ыллаха буолбута. Онно буллаана түөрт дыгын чемпиона баар этэ дии. Онно бастаан кыайбыт этим уже эмиэ өйдөөбөт эбиппин үчүгэйдик. Уон хэттээх буолла этэ. Түөрт дыгына чемпион баар этэ. Любомир Николаев, Иван Берлюскай, Кутуков. Кутуков, Петр Старостин. Мен онно чемпион Этим дуу, чемпион барар уже умнан кэбис. Сөп, ол кэнниттэн оттон санатан эттэххэ 2016, 2017, 2018, 2019 де хобуруччу түөрт сылы быһа тэҥнээҕин булбатаҕа Егор Филиппов ол кэннэ дьэ пандемия буолар. Пандемия буолар, онно 2020 сыллаахха хайдах этэй? Эн бу ыһыахха анаан-минээн дьарыктаннаҕын дии, ыһыахха буолар диэн дии. Онтон туох этэ бастаан буллаана хаас биллибит эти бу коронавирус диэн буолла онтон дьарыктанан иһэр буоллахпыт онно киһи буллаана максимально тугун пикка биирдэ эрэ тахар биирдэ иккитэ максимум тахар билэр буллаан максимально физическая форма ону хайыҥҥааҥҥа дылы дьарыктаан испиппит онно хаас буллаана Уйбаан Бүлүүскэ турнира буолуохтаат онно уже үс күн булун иннинэ Ох диэбиттэрэ, буолбат диэбиттэрэ. Ханаабытын бары түһэрбиппит, ханаа түһэ аалаа дии. Бачча бэлэм үлэ буолла дии. Ынырыктык бэлэмнэн хайыыр буоллахпыт, бэлэмнэнэр буоллахпыт. Онтон булаана чэ хайыыр не хааһар не диэн буолбута дьарыктанан иһин диэбит Уйбаан. Дьарыктанан дьарыктанан испиппит, онтон ханаабытын түһэрбэккэ иһин биир бэлэмнээх дьар баҕар буолуо диэн хайыы. Онтон туга буолла, тугу Буолар күнэ уже буола аалла, дьиҥинэн буолуохтаах күнэ, то есть дыгын буолуохтаах күнэ. Онтон туох дииллэр? Июль дииллэр. Уһатыахпыт син биир дыгын буолуоҕа дииллэр. Онтон дальше аҕалгы баран иһэ буолла дии. Ону дьарыктаан иһэбит, дьарыктаан иһэбит. Онтон август, сентябрь, октябрь буолар. Эмиэ бэл туохпутун уһатан, уһатан, уһатан. Онтон вообще буолбат диэбиттэрэ. Ону буллаана туох. Бэйэм бэйэбэр үлэлиир буллаам мин онно хайа үлэлээбэтэхпинэ эмиэ хатаммат. Аны хатаан үлэлээппин даҕаны, хатаан дьарыктаммаппын даҕаны үчүйдүк. Эмиэ да хатаан дьарыкпын да барахпаппын, эмиэ да үчүйдүк үлэлээппин диэбит курдук. Оннук балаһыанньа буолаабыт. Онтон дьэ Онтон ахсынньыга буолар диэтилэр. Уже буолар диэбиттэр Онтон дьарыктаннаам где-то иһин биир. Уже не то это. Онтон дьэ онно үһүс миэстэ буоллун. Ону түөрт сылы быһа хубуруччу кыайбыт киһиэхэ иһин биир охсуулаах буолар айбат да дии хотторор. Онон буллааны хайдах ылыннын ити хотторууну? Онтон туох этэ? Онтон хайдах диэхэ Буолбут буоллаҕа дии диэммин хайаатаҕым дии. Үһүс буоллум онтон эһиилгиэҕин но кыһын буолбута дии. Формата оны арый атын этэ. Зал иһигэр буолар. Зал, зал иһигэр. Көрөөччүтэ суох. Көрөөччүтэ суох. Хаддара интэриэһинэй суох. Хатаан это били. Обычный күрэхтии күрэхтии курдук буолбута дии. Онтон маған эттин дии, холобура 2015 сыллаахха хотторон бараммын кыһыйбытым диэн. Онтон хотторууну хайдах ылынаҕыный? Төһө өр кыһыйаҕыный? Хайыыный? Онтон туох буоллаа дии. Сөбүлээбэппин буолла, конечно. Хоттороргун диэн. Хотторорбун сөбүлээбэппин, тоҕо иһин туох баарбынан хайыһатыыбын. Онтон тугу хүббэ сыл кэнниттэн буолну үлэни оҥордум. Туох баар тугу бартын уран тураммын, барҕан тураммын дьарыктанным. Дьэ, күрэхтэһиибитигэр киириэххэ һыйа баайа. Дьэ, быйыл эмиэ ураты күрэхтэһии буолла. Төһө даҕаны бириэмэтигэр буолла дии. Буоларын буолла гынан баран. Аан бастакытын бу Дыгын оонньуутун историятыгар стадиоҥҥа буолла. Стадиоҥҥа буолла, ону кыттарга хайдах этэй? Хин биир ураты булуохтаах дии. Онтон эмиэ хин биир ураты буолла. Дьон туга көрөөччүтэ хоох, сүүрүүтэ дорожка булар, диэ курдук. Но главное, туох диэн кэпсэтэр этибит, бу сроки буолуохтаах диэн кэпсэтэр. Хайын, хайын бу ыһыах бириэмэтигэр буолуохтаах диэн уһатыман, кэҥэтимэн диэн. Ханна да буоллун. Ханна да буоллун, главное оҥорун диэн диэн буолбута. Спортсмеҥҥа ити улахан суолталаах буолар. Пик формата хаапылла. Буолла. Бартан микроцикл, оны макроцикл диэн бар. Тренировочный процесс. Оны уллаана бартан хим бир бартын подбивайдыр буллаан ди. Под дату, именно под дату проведения соревнований. Оны точно оҥоробут диэтэхтэринэ, он уже конкретно былаан иин тохтолуруйба буллаа ди. Уже конкретный план бар буллаа ди. Маннык, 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 маннык диэн. Дьэ, 2021 сылга ураты Дыгын оонньуута буолан ааста. Биһи дьэ этэргэ дылы маннык Дыгын буолбатаар атта. Олох этэргэ дылы ким кыайара олох бүтэһик сөкүүндэҕэ дылы биллибэт этэ. Бүтэһик көрүҥҥэ дылы. Оннук буолла. Уонна бастакы күҥҥэ дьэрэ бастакы күн кыттыгын кэпсээ. Бастакы күн кэлэн бараммын судьяларга кэпсэтэр буллаҕым. Аны туох диибин. Таһымнаах күрэхтэһии буолаары турара диэн күлэллэр этэ. Та биллэр этэ. Бары үчүгэй формаҕа дьүүтэрэ. Биһи биһи ол бигэ хайыр буолахпыт. Уолаттар кытта дьарыктанар. Ону формаларын иһин биир көрөр буллаабыт. Коля, Дьулус олох үчүгэйдэр этэ. Формалар аныргы аныргы үчүгэй этэ. Ону билэр буллаам бары үчүгдүк бэлэмнэнэн. Таһыма онно сайдан иһэр дии. Ол санан результаттар, тухтар, заинтересованный киһинер элбэх. Ол иһин күрэхтэһии туганнарык сайдар. Ол санан. Уонна биир тоһоҕолоон тиэхэ Хаһааҥын даҕаны буолбатаҕа дии. Холобура, былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун Леонид Филиппов кыайар дии. Онтон Кубок чемпиона Вячеслав Дьяконов кыайар. Онтон республика кин эн кыайаҕын дии. Үс улахан күрэхтэри атын-атын дьоннор кыайаллар. Оны ким кыайара биллибэт этэ дии. Онтон ол иһин интэриэһинэй булла. Дьоҥҥо интэриэһинэй, ол иһин дьоннор көрөллөр, онно кэлэннэр дьаллар бу бэйэлэрин тохторугар, уоттарыгар. Дьэ, күндү доҕоттор, билигин биһиги тохтобул кэннэ Егор Пилипов бастакы күн түбүгүнэн ити кыттыбат эмиэ даҕаны кыттыбат курдук этэ, эмиэ даҕаны кыттар дииллэрэ улахан эчэйии ылбыта. Ол видеотун көрүөхпүт, уоннаттан Егор Филиппов ханаатын истиэх. Онон хана да ыраатыман, тайм-аут биэриини кытта күнү доҕоттор бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини аһаҕас эфиргэ көрө олороҕут. Дьэ, бүгүн биһиги студиябытыгар Дыгын оонньууларын 5 төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов ыалдьыттыы олорор. Дьэ, биһиги бастакы күҥҥэ тиийдибит. Быйылгы Дыгын оонньууларын күрэхтэһиитигэр дьэ үс үһүс көрүҥҥэр мас тардыһыытыгар эчэйии ылбытын. Ити туһунан кэпсэ. Это еще ба дьиҥинэн бастыгын баран испитэ тугунан. Все по плану баран испитэ примерно биллэр этэ. Ыстаныыга хайыыбын баччаны ыстанабын, тутуҥҥа баччаны эргийэбин примерно. Тутуҥҥа дьиҥинэн арыычча элбэҕи эргийиэхпин сөп этэ. Ону хатаан эргийбэтэҕим биһэн бистэр эргийбитим. Оттон дьарыкка төһөнү эргийээччигиний? Оттон дьарыкка эмиэ Хаҥас өттүн ити маннык бары хадар уу чумпу буолан хаалбыта. Дьэ Егорбут турар дуу, турбат дуу диэн. Онтон ити доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу тахсыбыккар бары оттон хассын кыттыбат буолла быһылаах диэн ханаабыттара. Дьэ ити түүнэ хайдах этэ? Онтон мин дьиэбэр кэлэн бараммын хайаабытым. Таҥаспын да хайаабатам, курдугатаам. Бартын быраҕааспын уже кыттыбаппын диэн мин табаарыспар барбытым. Тух. Тэкэсэтэ хайыы аралдьыйа бардаҕым дии. Онно ол кэсэтэ олороммут хайдара ханаан буолбатаҕа. Онтон эрдэ дьиэлээбитим. Только иһин биир барарым барбатым биллибэт. Примерно түүн үскэ этэ дуу. Түүн үскэ быһалаат. Ону холу утуйбакка хартын. Онтон онно хагылы ханаан буолбатаҕа. Утуйбакка хаттаам дии. Туох да процедура ааспатаҕым. Онтон түстүүн үскэ кимиэхэ айсаҥҥа хоруйбутум. Барар эппит сарсыарда. Аатыр буллаана как минимум хайыыбын диye. Тии кыайыы мээнэ кэлиэ хоҕо. Любой киһи кыайдаҕына мээнэ кыайыы хоҕо онно буллаана туох. Таһаатар хайыам баран ох ытыам, хапсаайдыам до конца киссиэм диэммин барбытым. Бардаҕым дии. Настрой кыайар иин диэн настрой хоҕо это вообще. Тохтук барбытым. Оҥорбут үлэҕин түмүктүү дии. Түмүктүү онно буллаана охпун ытыам, оҕом үчүгэй буллаана сүрэн көрүөм, сүрдэр буллаана то максимально сүрэн көрүөм. Ону охпун үчүгэйдик ытабын дьэ. Онтон буллаан сүүрүү буолар. Сүүрүүгэ буллаана уолаттарбын ытан биһэбин, онно кэнниттэн барабын диэти. Аадьы сүүрэн онно ахсыс сүүрэн кэлэбин. Эт бэт эбит. Сюда ону очколарын ааҕаа дьэ буллаа. Ону наһаа оннук дьигинэн хаалбатах буллаам дьи. Это хасайга дьэ хайыр эппит. Те онно уже туох киирбитэ. То настроем уже онно туох буолбута. Туох диэххэ боевой буолбута уже. Дигинэн оххо дааны туох этэ. Настрой туох этэ. Бастырды дии. Бастырды буотах максимально мен максимально кэлэммин бэйэм тохторбун көрдөрөбүн по возможности что я могу то должен сделать диэн настройдаахпын кэлбитим тугу хатыырбынан көрдөрөбүн диэммин кэллэҕим дьэ бастыыр иин диэн буотаат оннук настрой хоҕот Оннотон кимниин үһүс миэстэни былдьаспыккыт дии Никита Новгородовтан. Олус этэргэ Онтон онно уһуннук былдьаспыт. Уһуннук Тии бастаан буолла дии. Тииҥэ буллаан туора турарбыттара эйэн дии. Онтон не биир да очко баҕалаах этэ. Ол иһин буллаана туох баарынан. Ити очко түмүгэр быһаарылаах буолан таҕыста дии. Быһаарылаах быһаарылаах буллаа. Туох баар биир до конца биирдии очконнан hem биир биллэр этэ. Уже хас да сыл буолла. Дыгыҥҥа биирдии очкон до конца кисиэх наада. Биир очконнан барыта быһаарыллан сөп. Ол иһин буллаана ол Дьэ то хапсаҕайга былырыын былана хапсаҕайга тон этэргэ наһаа чугас уохтук кыттыбытын дии. Онтон быйыл олох басты бастыаххан эрэ наада этэ. Оччоҕо дьэ чугаһыгын этэ. Онтон оннук этэ, оннук этэ. Тонна үлэлээтэҕим дьэ хапсаҕайга кыттаран бараммын, кыһын кыттаран бараммын спарринг хуоҕа этэ кыһын. Үчүгэй бile Хайын үчүгдүк бэлэмник күһүөрү уже туох спад бардаҕа дии. Ну, улаан улаханнык дьарыктаммак. Спарринг кэрэ хуоҕа дьигинэн, онтон формам иһин нормальный тыгынан баран маска, хасайга спарринг хуоҕа. Дьэ бу хапсаҕайга бараларын хуллардын дии. Бараларын атахтаан хуллардын. Итини кимнин чочуйбуккунуй ити дьарыгын туһунан кэпсэ хапсаҕайга. Онтон элбэх туохтаахпын, табаарыстардаахпын. Тустуктар буллаан, аны олору кытта үлэлиир буолахпыт. Ити онно сборга баран кэлбитим Киргизия. Онно туох уолаттар эмиэ Саха сириттэн сылдьар уолаттар бааллар. Это ону кинилэри кытта хайааммын. Кентина Кентип баар этэ, Лазарев Айаал, онно кини туга ол ким этэй? Улахан класстаах спортсменнар кытта сбор ааспыккын дии. Антон туох буолла? Мин дьигинэн бэйэм эти тустууга эрэ кинилэр кытта дьарыктанан. А так основной тугум туох этэ буолла? Функционалканы таһаарар. Эти ковидтаабытым дии. Ити кэннэ тугум хайаабыт этэ. Кыратык функционалка мөлтөөбүт этэ. Ону функционалкабын таһара барбытым дьигинэн. Туга оннук этэ. То онно арылдьыйбакка дьарыктанан кэлэр. Туох. Былаан оннук этэ. Дьэ, оттон таас көтөгүүтүгэр, таас көтөгүүтүгэр ити Вячеслав Дьяконов ити 101-и баран баран хулларбытын эйиэхэ соһуччу этэ дуу, эбэтэр хайдах этэ? Антон мин көрбөтөҕүм даҕаны, чэһин эттэххэ. Ону туохпар киирэн баран сылдьабын уже. Дьону көрө да сатаабаппын бile. Хайдах тусталларын көрө сатаабаппын, хайдах тугу гыналларын көрө сатаабаппын. А так Айсен буллаана көрө сылдьар иһин биир ааҕа сылдьар буллааччы. Очколары ааҕа Очколары ааҕа сылдьар. Дьэ, онно хайа бараары турдаххына билэр этин да бу Николай кими Николай Матананова кыайдаххына бастыыбын диэн. Бастыыбын диэн. Тон уже биллэр это буллааччы. Бартын иһин биир ааҕа соттуна сылдьар буллааччы. Ынырык счет подсчет. Бары почти что тең бес киһи, алта киһи, ити алта киһи почти что тең тох уровеннаах дьоннор. Ону хайдах баар буолан сөп этэ. 170-тан таһаарар олус уустук ээ. 116 киһилээх тааһа дии. Ону итиннэ кытаанах ханаалаах, этэргэ дылы ньучулуйта характердаах киһи кыайар. Иннэ эн турка хайдах турка киирэҕиний? Тан ону хатаан маннык тылынан хатаан эпэппин. Хайдах туох а так чувствуйдуун оннукка киирдэхпинэ дьон да чувствуйдуур. Дьэ таас көтөҕүүтүн көрө-көрө кэпсиэххэ кэпсээн Онтон организм форма сылдьан на пределе сылдьар буллаачы. Онно буллаана подводящий тохтора ону мана токкуйдаатахпына айын оннукка киирдэхпинэ айсан эмиэ чувствуйдуур оннук туохха киирдэхпинэ. Дьэ манна олох этэргэ дылы хаһан да маннык үөрбэтэҕин дии. Маны кэпсээ эрэ бах. Туох этэ буллаат? Эн биир травмам иһин туох этэ? Наһаа боростуой буотаат. Бастыам диэн этэбин дии. Бастыам диэн тугум суох этэ дьигинэн. Ону үрдээн көрдөспүтүм. Ол сайынын хайахана это көмөлөс хайа диэн мен онон махтанабын диэтэ. Айыыларгар махтанаан булай. Махтанабына. Сүс сеттон. Те дьигинэн реальный буллаа. Дьигинэн икки үстэ реальный. Ити уоттар эмиэ дьигинэн. Холобура арай эн Дьулустан нагибитсine ситер хиттахына бастыгын диэбиттэр боллар. Хайдах? Онтон ону ону тылынан хайдах этиэххин. Во время буолбута буоллар көрүө үтүө буолла хайдах ким билэр. А так, конечно, эн алта көрүҥҥэ киирсэн бараҥҥын, син биир до конца киирсэн буллаар. Бу маннык сытарын, чугас сытарын иһин биир бараамбы. Таск туох баар гынан иһин биир бараамбы. Ханньана ханньана. Дьэ манна кырдьык кытаанах аналааххын, кыайыыга дьулуургун көрдөрдүн, дьэ элбэх киһи ини бэлиэтиир. Холобура, ыллан даҕаны ол бүтэһигинэн бардын да барыларын хитэбин диэн буотах була. Бат да. Онтон дьигинэн ону хин биир дьарык наада буллаа. Ити таас тааска эмиэ биир туспа туох туох көрүҥ эмиэ. Ыллын ааны итини аразу хайаабаккын. Араах илдьибэккиниин, дьарык наада, тыын хайдах тыынаргын, түргэнник бардаххына, төһөнү барыаххыный, бытааннык барда. Холобур, Дьулус ити бытааннык барар дии. Өйдөөн көрдүүт да. Бытааннык баран кини бэйэтэ туспа техникалаах эмиэ. Илиитин сынньатар, хайыыр, ыыппат гына. Элбэх туга эмиэ. Дьэ, оттон Вячеслав Дьяконов туһунан тугу этиэххин сөбүй? Кини эмиэ эн курдук дии, бастакы кыттыытыгар төрдүс миэстэ буолла. Эн эмиэ 2015 сыллаахха бастакы кыттыыгар төрдүс миэстэ буолбут. Ити уол туһунан тугу этиэххин сөбүй? Итини улаана мен туох диэн этиэхпин баҕарабын. Спортивный уровень диэн бар. Ити лесенка курдук. Лесенка атахха иһэн. Син биир төһө да айылҕалаах төһө да туох буол. Һин биир уровень бар, маннык спортивный уровень. Ону кини эдэр буллаа диэн. Өссө өссө элбэҕи үөрэтиэн наада, өссө элбэх туохха кини дааннайдаах туохтаах аҕата улаан алта төгүл чемпион. Оннук элбэх секрет һин биир билэр буллаа диэн. Но буллаана киниттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Кини бэйэтэ бартын үөрэтэн ааһан Эник аастаан оттон бэйэтиттэн тутулуктаах. Айылҕалаах атак характера да бар. Онтон хайыахтара ити сотору иһин биир смена поколения буолуо аҕыйах сылынан үс түөрт иһин сылынан смена поколения буолуо ити биһиги сиротарбыт иһин биир сааһыран хайыахтара туруохтара дии саныыбын иһин биир оннук буолар иһин биир оннук буолар билэбин ону ону улаана ити уоттар киирсиэхтэрэ аны улаана кини эрэ буотах Геракл баар Бүлтээсэп диэн уол баар. Эдэр уол эмиэ. Чурапчы уола. Ини кыл мүччү ааспата отбора. Отбор биир туспа туох эмиэ. Итиннэ уллаана отборга ааһарга да ыарахан оҕус буолбут уопсайынан. Отбор ааһарга. Бастаан отбор ааһыахтарын наада. Билигин өссө хаҥарар туох эрдэ уллаа. Отбор ааһыахха наада, онтон дьэ киирбиттэрин кэннэ ким кыайыылаах туохтаах туох оҕус. А так, конечно, кини потенциаллаах. Кыайан сөп, бэйэтиттэн тутулуктаах. Опыт эмиэ бириэмэнэн кэлэр буолла, да? Элбэх курах тиийэн. Ну да, оннук буолла. Оны дыгын онньууларын Ыллын даҕаны холобура кыайан испэккин булла. Уже этэбин мен уровень үрдээбит билин. Эти тух пар көрүҥнэргэ максимальный почти что уровень нахажабыт. Ити охса холобура почти что сыспаппыт те. Оннук сыспат тан жарыкка бары сыспаттар. А так курах тие кэлэн сыһабыт дьэ ти долгуйабыт хайыбыт. Ити уже вообще профессиональный уровень. Тутумҥа хэтте онно эргиэллэр. Мин бэһон бэстэргиэмин хаһыс буллугун эйте. Урут пуллаана түрдөн Николай Николаев түрдөн түттэр гиибилей. Онон басты хиджерет. Ол тугу этер. Холобура уровеня Тахса турар дии, хылай. Хылай, хылтан хыл тахха турар уровень. Күндү истээчилэр, күндү көрөөччүлэр билигин биһиги тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгахпыт. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини аһаҕас эфиргэ көрө истэ олороҕут. Биһиги студиябытыгар Дыгын оонньууларын бэс төгүллээх кыайыылааҕа Хаҥалас хотойо Егор Пилиппов ыалдьыттыы олорор. Дьэрэ, Дыгын оонньууларын дьэ хайдах кыайыы кэлбитин кэпсээтибит. Дьэ, эн Дыгын оонньууларын ис хоһоонун биһиэхэ баһаалыста кэпсээрэ. Эйиэхэ туох суолталааҕый? Ону бу ис хоһооно. Дыгын оонньуута диэн. Бастаан тылыттан оонньуу диэн нууччалыы эттэххэ игра буллаа дии. Ону улаана буойуннары дьарыктыыллар дииллэр дии. Игра буллаана туох этэ? Эдэр подрастающий туох көлүөнэни дьарыктыыллар этэ. Холобура урут булаана сэрэлэһэллэр буллаа дии. Ти мас тардыһыы бар, уонна тутум эргиир. Итини ити көрүҥнэр буллаана тугу хайынна сис работах, сис ону работах. Бу быччыҥнары хайыылар, хайыннараллар. Эрийэҕин уонна күскэ тутаҕын диэн. Тоҕо? Тугу тутар гына? Хабланы тутар гына. Күскэ ман Хара хара күйэ диэн. Хара күйэ. Онтун күстээх буолан наада. Ол иһин ити көрүҥнэри айбыттар. Онна оҕолору, эдэр оҕолору инник хайыыллар ыһыахтарга туохха бэлэмнииллэр буоллаа дии. Һин биир хайыыллар сэриин болор буоллаа дии. Онно эрдэттэн оҕо сааттан ити быччыҥнары хайыннараллар. Ис хоһооно дьиҥинэн ити тутум, онно мас тардыһыы ис хоһоонноро инньэ диэн диэммин хайыыбын. Мин токкуйдуубун. Мин Көмүскүүр буойуннары бэлэмнииллэр. Бэлэмнииллэр буоллаа дии. Тоҕуна бэйэтэ туспа тыыннаах күрэхтэһии. Үс хатыҥҥа буолар буоллаҕына онно ынырык туох буолааччы. Онно кыттыбыт дьоннор ону бары этэллэр. Бэйэтэ туспа кыра. Онно Николаев Николаев эппитэ мин кыттыам иннинэ Дыгын оонньуутугар кэлэн кыттан көр, онно ону хайаатаххына туохтаатын наата суох буолуо эйиэхэ диэбитэ. Ону кини дьиҥинэн эппитэ миэхэ бастаан инньэ диэн Николай Николаев эппитэ. Дыгын оонньуутугар хайаан көр. Хайан Николай Николаев элбэхтэрэ. Элбэхтэр диэ. Дыгын туга призера. Быйыл комментатор даабыт. Комментатор даабыт. Онно эппиттэрэ диэми инньэ диэбит диэн эппиттэр баһалаат. Так, мин элбэх уусанан күрэхтиигэ кытыннаам. Международный российский уровеннаах күрэхтиилэргэ кытыннаам. Кырдьыктыы оннук бэйэтэ туспа туохтаах күрэхтии диэн мин этиэхпин баҕарабын. Тугун дыгын онньута хаартыга майгынныр дии. Ону хэттэ көрүҥнээх буллаҕа дии. Ону хэттэ хаарталааххын. Онтон буллаҕына как минимум иккитэ дуу, үһэ дуу ылар тугун баар буолуохтаах. Ылар көрүҥнэрин, то есть ылар хаарталарын баар буолуохтаахтар хайаан даҕаны. Онтукута оһох хатаан дыгын ойууларын кыайбаккын. Оны аалар буллаана туох буолуохтаахтар. Эмиэ үрдүк хаарталар буолуохтаахтар. Оннукка эмиэ майгынныырча диэн хайыахпын баарым. Дьэ бу эн бэлэмнэнэ дьаргын көрөбүт. Уонна дьэ бу биэс төгүл дыгын анньуута хайдах кэлбитэ кыйыыта Сүрдээх уһун бэлэмнэнии эрэйиллэр һылы быһа хупту бэлэмнээх буолла дии. Это блин оннук хайаабатаххына хатаан кайбаккын уже. Мээнэ кэлэҥҥин аҕыйахта дьарыктанан биир көрүҥҥэ дьарыктанан бараҥҥын хатаан кайбаккын барытынан хайыахын наада. Аны булаана туох эмиэ баар. Холобура яһанын тоҕуонтан таҕыстаана тутумҥа эргийбэккин үчүйдүк, хатаан ыстаммаккын үчүйдүк, сүүрбэккин, онтон оҕоҕунтан кыра буллаана туох тааска, маска, ол иһин буллаана ити хапсаҕайга ити основной лидердар иһин биир оҕоҕун бес плюс-минус бес буолар. Бартын учуттуохха наада дии. Бартын учуттуохха наада. Аны уллаана туох эмиэ. Маска дьарыктан дьарыктан буллаххына күүрэн хаалаан. Бэйэтэ көрүҥэ оннук. Күүрэн баран, это хатанан баран олороҕун. Хатанан бараҥҥын киссэҕин маска. Онтон хапсаҕайын буллаана, наоборот, халбахай булуоххун наада. Маста да маста улахана хапсаҕайга киирэҥҥин хайыгын туох буолаҕын. Оттон уоттар эмиэ онно чувствуйдуллар. Бары уже чувствуйдаабыттар. Оттон бары да билэллэр буллаа диэн оннугу. Ол иһин барытын чувствуйдааҥҥын туох буолуоххун наада. Орто буолуоххун наада. Ама бэҕэн чувствуйдааҥҥын ортоҕун золотая середина дииллэр нуучалыы оннук буолуоххун наада. Биэстэ кыйдын. Биэстэ кыйдын. Билигин сааһын өссө да эдэр, 31 саастааххын дии. Отуттаахпын. Э, 30, быйыл 31-гин туолаҕын. Өссө эдэр эбиккин. Орулур отуккара дьан. Дьэ, оттон мана ыйпатахпын оттон элбэх киһи миигин бырастыы гыммат, миэхэ манна бу WhatsApp-ынан ыйта олороллор дии. Дьэ, рекордка барар дуо диэн. Эн учууталын хэттэтэ кыайан турар Уйбаан Бүллүкскэй дии. Аны Николай Дьяконов алтата кыайан турар. Алтата. Дьэрэ, рекорду ылар ханалааххын дуо? Инники планнарын. Онтон туох диэн эдэр диэн отуттаахын диэн этаан диэн. Мин буллаана китин чэһэттиттэн профессионально дьарыктанаам күҥҥэ иккитэ. Хем биир туох здоровье хаята кагалина это травма бар, операция бар. А так операцияны оҥоруохтаахпын иин диэ курдук. Но быһаарына иликпин. Чээн эттэххэ билин быһаарына иликпин кытта онду кыттыахпын хөп дьигинэн. Кыттыахпын хөп, но олохпун уже ону полностью аныахпын наада. Здоровьебын, тохпун баар эмиэ уран тураммын. Кыайыам или кыттарымыам туох буллаа дии. Барта булан сөп буллаа дии. Рекорд оҥоруохпун сөп, кыттарыахпын да сөп. Ону буллаана хайа быһарын хайаатахпына оттон эһи бары билиэххит ону. А так бу Бириэмэ баар буолла. Бириэмэ баар, кырдык воскуйон токкуйдуом хайыам. Ыппат оттон дьигинэн бүтүөхпүн сөп буллаа. Антон буллаана бэйэтэ хатарда турар хин биир киһини. Биэстэ кыайдым, онтон дьигинэн мин тохтук кыайдаам дии. Хайдах диэххэ, туспа уратылаахтык кыайдаам дии. Онон буллаана суох. Онहा оннук миэхэ туох суох. Именно хэттэ кыайар дии, алтата кыайар дии кутум. Мен бэйэм туспа историялаахпын, бэйэм бэйэбэр дакаастаатаам дии уже. Ону кимтэн дааны, ону ыйыта да барыам хоҕо, ону туох. Бэйэм токуйдаан бараммын хайыам. Та хим биир сөбүлэһэн бараммын Дьон кытта, табаарыстарбын кытта, туохтарбын кытта иһин биир сөбүлэһэн, кэпсэтэн, хайаан бараммын, онно бэйэм иһин биир этиэҕим отто. Дьэбэт. Дьэ, онно Егор бултуургун билэбит биһи. Олус күүскэ айылҕаны кытта алтыһаҕын, били хаацкаларын көрүөхпүт. Булт хайдах курдук бултууруй бу көннөрү кус хаас эрэ буолбакка, эйне барыта бар дии. Дьэ, ханна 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 бултарга садьаҕыный? Онтон дьигинэн туох буоллаа дии. Мин аҕам уонна эһэм кадровый булчуттар этэ буоллаҕа дии. Онно улаана миэхэ эһэмиин үөрэттахтара диһин биир булка сыһарбыттара. Ону улаана ити бириэмэ баарыгар бараммын күһүн иин баран бултуубун. Ити арааһынай туох түгэһэр тугунан хайыы бултуунут. Анаан маннык туохтуу барбаппын. Анаан хайдах диэххэ Ынырык элбэҕи көрөбүн мин дьиҥинэн сөп. Биирдэ биир сыл ити табаарыстарбытын кытта биир күн бараарыбыт 12 кырдьаҕас сэттэ кулааһай сөп сотуу көрбүппүт биир хотой көрбүппүт онно сокуобахтар оннук манна ынырык элбэҕи көрбүппүт сөп онно биири да ыппатахпыт тоҕо диэтэххинэ туга буотаат э туох сезон буотаат сезон буотах сезон буотаат антаа ынырыктык биир көстөр ону улаана бартан хайаатаабаппын Кыргы маннык ыта сатаабаппын. Онтон маннык диэн бар дии. Холобура, улахан күрэх иннинэ булка барбаттар дии. Антон эйиэхэ аны тутуһаҕын дуо? Онтон Байанай диэн бар. Байанай. Байанай. Ону а так быйыл ону тутустум. Кустуу да барбатаам дии. Ээ дии. Чээн эттэх. Онтон бэлэмнэнэ дьон мин бараммын кустуу дьоммун ыадьа аллахпына эмиэ туох эмиэ хатаммат булаай бат кыһыны быһа Вообще туох үлэ буолаары конкретно жесткий үлэ буолаары. Ол иһин миин ол хайыр били иккис күҥҥэ кэлэр буллаам. Дьигинэн о уже туораатым кайбарлар миин диэ диэхпин хөбүрэ буллаады мин травмалынан туораатым миин диэ курдук. А так рискуйдаатаам дии мин. Мин кэлэммин инне кэлэммин каттарбытым боллар. Миин уже каттарбыт курдук ханыыллар буллаады. Мин кэлэммин бэйэбэр ставка уран бараммын кэллэм дьутахин биир. Тоҕо тоҕо кэлбиппиний? Элбэх үлэни оҥордум, элбэх тугу оҥордум. Хайдах маннык ыламмын хайаалыахпыный? Сыл быһа эмиэ дьарыктан бараммын туораалыахпыный диэммин кэллэҕим дии. Кэлин ханырга да куһаан булла батта. Иччи бэлэмнэн бэлэмнэн баран. Антон бэйэм ханырга куһаан булла ди. Бэлэмнэнэн уже сезон бүтэ аалар булла ди. Ну бу хим бир пандемия була турар күрэхтиһиилэр хохтар бир күрэхтиһиигэ кыттыбакка сылдьаммын бастакы уже күрэхтиһибэр туора аалабын что ли диэммин. И так ааспыт сыллааҕы сезону хайаатаҕым дии. Мен үлэлиир буоллахпына туохтук үлэлиибин. Туох баар туохпун уран тураммын үлэлиибин. Ол иһин буллаана кэлэр ол хатанар буллаа дии. Дьэ билигин туох видеотун көрүөххэйин Алексей Пинигин бу Егор Филипповка кыайыылаахха Дыгын оонньуутун кыайыылааҕар 1 мөлүйүөнү уу хаччынан туттарбытын дьэ көрүөххэ эрэ. Бу уһата кэҥэтэ барбакка хассыҥы күнүгэр дии алгыстаан алгыс тылын этэн дьэ уу хаччынан туттарда. Бу ханнык эрэ счетка ыйыппакка тута бу үчүгэй баайтык суулаан дии сахалыы махалыы ини туох диэн этэр урукку түтэр массыына эбэтэр туора буолар этэ дии Антон итини улаан урут массыына биэрэллэр этэ уоттарыттан хаччыга наадайыннар хин биир атлыыллар этэ ол массыыналарын онтон билин уже ну организатордар да билэллэр тоҕо иһин хаччыннан биэрэр буолбуттара бэйэлэрэ билэллэр була ону то массыыналар баҕалаах буоллахтарына массыына ылаллар буоллаа дии Онтон үчүгэй буллаа дии. Инник бу көрүммүтүн өйүүр, онно хайыыр, оттон уусайынан поддержкалыырыгар биһи махтанар буолахпыт организатордар онно бу күрэхтэһээччилэр махтанабыт буллаа дии киниэхэ. Наһаа үчүгэй, онон Алексей Пинигин бу иккис сылын тухары бу Дыгын оонньууларын өйүүр, уонна иккис сылын тухары кыайыылаахха уу хаччынан 1 миллион бирииһи туттарар. Онон дьэ биһиги бу ыалдьааччылар ааттарыттан махтанабыт. Өрүү даҕаны маннык бу саха төрүт көрүҥнэрин өйүү тураргар баҕарабыт. Сөп. Уонна дьэ эн хайдах холобура хыньынаҕыный? Эти эттибит дии, айылҕаҕа тахсабын диэтин өссө хайдах хыньынаҕыный? Онтон хайдах диэххэ хайдах тугу баҕарарбынан айаннырбын уосуна сөбүлүүбүн. Айаннаатахпына миэхэ ким эрэ ыраатта эппитэ айаннаатаххына хайдаҕын диэбит. Айаннаан кэллэххинэ хайдан кэлэҕин диэбит. Хин ханаа киирээриин диэбит курдук. Атын ханаала атын дойдуну көрөбүн. Даже бу дьиэбэр баран кэллэхпинэ, дойдубар Хаҥаласка баран кэллэхпинэ, уруккуну санаан кэлэбин. Киһим биир ыһыллар буллааччы, киһи нет, особенно тыа таҕыстаххына, хаттаххына, хайаатаххына, аччыктаатаххына вообще атын туохтаах. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги тайм-аут спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги студиябытыгар Дыгын оонньууларын бэс төгүллээх кыайыылааҕа Хаҥалас хотойо Егор Пилипов былдьыттыы олорор. Дьэ, Егор, Ото күрэхтэһии иннинэ туох үгэстэрин туһанаҕыный? Холобура, хайаан да маны гыныахтаахпын, манна бара сылдьыахтаахпын, маны гыныахтаахпын диэн былаан баар дуо? Баар буллаачы. Полный туох баар. Ол ити туох эрэ үгүс үгэс эрэ буотах буллаачы, туох буллаачы. Дьарык туга буллар холобура. Объем оҥорон бүтэн, бачча-бачча разминка оҥороҕун, онтон хаалынар буллаачы. Эмоция бараабаккын, хомуйаҕын, элбэх элбэх. Тону күрэхтэһии холобура бабаһасын күрэхтэһии буолаары турар. Ол иннинэ туу туу гынаҕыный? Туу эмэ бар дуо? Хайаан да маны гыныахтаахпын. То бар, барым бар. Ону кэпсээбэтин. Секретти. Сөп. Онтон хөбүлээн кэтэр таҥастааххын дуо, байанайдаах? Онто ти бейсболкалаахпын дии. Аа, ити элбэх киһи эппитэ. Бастакы күҥҥэ кэппэтэҕэ, иккис күҥҥэ дьэ кэлэн кэлбит. Эбэтэр баарыта дуо? Бастакы күнтэн кэлэн. Баарыта дии. Аа, сөп. Онтон дьэ сотору кэминэн Манчаары оонньуулара буолаллар. Дии. Онно холобура эн Манчаары оонньуутун оонньууларын абсолютно кыайа иликкин бытты. Абсолютно кыайа иликпин атаа көрүҥүнэн кыайдаҕым дии. Ыстаныыга, кылыыга кыайа дьуутум. Онтон кыттар баҕаһына бар дуу? Кстати, атахпын хайыам тэтэһэдьэбин. Атах хайыырыттан. То баран кыттыахтаахпын. Ханнык көрүҥҥэ? То многоборье. Многоборье. Бес бес туох буолар. Бес күнү быһа буолар. То онто дьиҥинэн эмиэ үчүгэй. Иһин өссө бириэмэ баар восстановление. То көрүөҕүм. Онно тиийэн бараммын. Хайдаат. Онтон эн оту бу хаамый ат суол оҥостубут көрүҥүн атах оонньуулара буоллахтара дии. Ол онно төннөр ханаалааххын дуо? Эй, онно улаана эмиэ хайаппитим дии. Тух атын-атын көрүҥнэр. Холобура, ыстаныыга улаанаргын булуохун наада, бычыҥнарын түргэн булуохтарын наада, сухой булуохха наада. Вообще атын көрүҥнэр. Ол иһин мин ыстаныыттан барбытым дии. Уже талыахха наада этэ. Холобура, многоборье или ыстаныы буллаан. Ыстаныыга хаалбытым буоллар, ыстанык буолуохтаатым буол. Олоххо оннук хин биир хайыр. Оттон спортка эмиэ хин биир оннук хайыр буолар. Вообще атын көрүҥнэр. Эн биэс көрүҥҥэ спорт мастера буолаҕын дии. Өссө ханнык эмэ сыал бар дуу? Ханнык эмэ көрүҥҥэ мастер нуоматын толорор? Это, оннук улаханнык эккэрэппэппин. Дьигинэн кисиэхэ хаһабыт, маска да дьигинэн кисиэхэ хаһаб. Хапсаайга дьигинэн кисиэхэ хаһаб. Тун Хапсаҕайга даҕаны мэһэнабар мастеры хайдах бар толоруохун сөп буолуо. Кэрийэ хертаха, дии? То кэрийэ хертаха, анаан үлэлээтэххэ возможно, может быть. Очо кэлин баар көрүөхпүт дии, улахан күрэхтэргэ. Онтон наһаа оннук эбит буоллар уже кыттым. Холобура ти Владимир Федоров толорбута дии. Толорбута, толорбута. Ол кэлин саҕалаан баран дии. Оннук курдук эмиэ эмиэ толоруохун сөп була. Дьэ, уонна элбэх киһи интириэһиргиир буолуохтаах. Холобура ити Уйбаан Бүллүүскэй Боотур клуба арыйан билигин оҕолору дьарыктыыр, многоборьеҕа дии. Иһигини дьарыктыыр Боотур клубка. Онтон Николай Дьяконов ти уолун дьарыктаан инник таһымга таһаарда кырадаҕаттан дии. Кырадаҕаттан үрүҥ уолан күрэхтэри кыйталаан билигин хүрбэ саһагар бастакы хырыытыттан дьэ олох этэргэ түдүс миэстэ буолла. Онтон эн бу бай опуккун холобура эдэр кэнэҕэски ыччакка биэрэ санаалаххын дуу? Онтон биэрэн буллаа дии. Эн биир эн бэйэн билбит туохун хайыахтаахын, дьоҥҥо биэриэхтаахын диэн баар дии. Оннук элбэҕи үөрэттэҕим дии. Буолунай кинигэни аахпытым, буолунай киһини кытта чемпион буолаарым, буолунай спортсмены кытта, буолунай чемпиону кытта кэпсэтэ сырыттым, маннык-маннык бу цикллар, туохтар, ынырык элбэх туох осанан астаам диэн. Но хим биир кимиэхэ эмит хайыахпын маара, онтон биэриэхпин маара, онтук көрбүн. Оттон оҕолору дьарыктыам, или буллааны биир эмэт уолу үчүгэйдик сөбүлээбит онно хайаабыт уолу хайыам. Бэлэмниэм. Дыгын оонньуутугар. Сөп. Уонна үөрэххэр хайдах этигиний? Үөрэххэр. Уонна кинигэлэри төһө ааҕаҕыный? Оттон туох диэтэ мозг, онно тело диэн взаимосвязанное диэх холобура. Аны улаана постоянно тугунан үлэлиир дьоннор бааллар дии. Бу офискайын үлэлиир дьоннор, олор былаана мозгтарын туохха тиэн спортзалга тиэн разгружайдылар. Ол иһин ону өйдөөтүлэр дьоннор, ону билин ынырыктык сылдьаллар. Спорду хайа сатыыллар. Биһиэнэ булаан наоборот, биһи наар тохпутун хачырдыы сылдьабыт. Ол иһин буллаана кинигини ааҕаммыт, биһи хайааммыт наоборот разгрузкалыктаахпыт тохпутун. Тело онтон оннук оннук баар, оннук эмиэ оннук эбит диэммин кинигэ аахпытым эмиэ. Хэп. Оскуола булаана туох. Тон сүдү үөрэммитим. Туох иһин. Эгиэбин иһин биэскэ туттарбытым. Тыы. Эмиэ биэскэ, барыта биэсте. Биэс. Биэсин биэ кэртээ дьирим. Тону тугура ситиһээрибин дьигинэ атын үөрэххэ туттарсыахпын хөп этэ. Урлаана тугура ситиһээрибин физкультурныйга үөрэнэ киирдээмит. Тон туох баар этэ хин биир потенциал баар этэ буллаа ол иһин буллаана киирдээмит. Онно уже тохтук серьезно сыл туруунама дьарыктаннаам дии. Ото кинигэни, кинигэ хайдах сыһаннахан? Онтон аҕа атыгын. Да, конечно, киһи сүрэҕэ диир, арааһынай буолар. Хороор арааһынай буолар дии холобура эйфория иин кэлэр, киһи ааҕыан баҕарар. Ынырык биир күн иһигэр биир кинигэни ааҕа иһэхпин сөп холобура. Или буоллаана биир ый быһа биир да кинигэни аахпакка сылдьыахпын сөп. Оттон тугуттан хайдаҕыттан арааһынай. То иһин ааҕа атыгын, иһин элбэх кинигэни Миндиашвили улуу тренер этэн турар дии. Холобура, Олимпиаданы мундук үрдүк чыпчаалы дабайалларыгар спортсмен хин биир аҥардас күүс эрэ быһаарбат диэн, хин биир өйдөөх булуохтаах диэн. Дии. Ону ол иһин олимпийскай чемпионнар интервьюлара олох үчүгэй буолар дии. Батта. Интеллект буллаа дии. Ити күс оны дьарык работаҕа интеллект хин биир төбөн барытын эти тухтары барытын тутуохха диэтэххэ хин биир интеллект наада ол иһин английскайда хаҥараллар ол иһин буллан чемпионнар тохтук хайыллар интеллектара үрдүк буллаа дии ол иһин кайаллар буллаа дии холобура дьарыгын хөп тугун характерын. Режим, восстановление, оннук бара турар. Ол буллаана барта холбоон результат буолан кэлэр. Ону бартын хайахымойохун наада буолар, бартын тутуһуохун наада. Оччо бидде результат кэлэр буллаа. Ото бу холобура бир час устата кэпсэл робот олох биллибэккэ ааста. Бу бир час буолан эрэр. Онон бэйэн ханааҕын үчүгэй баатык сааһылаан этэҕин дии. Ити эмиэ холобура толкуйтан кэлэр буллаа. Сүрдээх. Онон буллааны Атын тух хим бир бара турар буллаа ол иһин. Сөп. Уонна бу хайын хайдах Манчаары бүтүө, онтон сайыны хайдах баар ханна эрэ баран сынньанаҕын дуу, туох былааннааххыный бу хайын? Атын сынньанабын, дьиэ таһыгар да үлэ элбэх уопсанан. Та элбэх өссө. Үлэ үлэ даҕаны, сынньаныым даҕаны. Пока сынньаммаккайын сылдьабын улаханнык. Аһылайан маһа дьабын, хаҥа бэттэх кэлэ маһа дьабын ити туох кэнтэн, оннук эннит. Оттон ти улахан эчэйии, эн олоххор баара дуу? Улахан эчэйии, онно бу этэргэ бу тох тохтууспут кэмнэрин бааллара дуо спорт? Бааллар это ти травма мээнэ буолбатах ити протрузия ону грыжалардаахпын онтум буллаана позвоночник ити седалищный нерв нервка охсор онтум нар беспокоя гынар уон хыллаата ити ыстанар эрдэхпиттэн травмалаахпын инне Ини дьиҥинэн задний тоҕо мин хайааппыный кэлбиппиний задний уже хаста да хайыы дьиубутум бараһа дьиубута быстаһа дьиубута полностью даже бидде ону улаана хайдах аһардыахха хөбүн хайдах хайыахха туу гыныахха наадыный диэн билэр буллаам ыстаныктарга хүрүктэргэ ити хаамай барар быччыҥнарай Ол иһин кинилэр билэллэр хайдах аһардыахха Онтон холобур оҥостор киһилээххин дуо? Бу баҕар ким эрэ ким эрэ сөбүлээн көрөрүм аан дойдуга баҕар Россияҕа дуу Саха сиригэр баар баар олу хол. Буолна киһи баар буллаа. Буолна киһиттэн ким бир киһи киһи киһиттэн үөрэнэр буллаа дии. Мына көрөммүн хайдах тутталларын, хапталларын кэсэтэллэрин, бэйэлэрин кытта кэсэтэ хатыыбын. Оннук оннук ба. Сөп. Уонна биир ыйытыыны эйиэхэ биэрэбин туох эр киһи диэн эһэн ааҕар хайдах булуохтаах? Эр киһи диэ. Тон ыарахан вопрос диэххэ дуу. Антон ыарахан вопрос диэххэ Холобура, спордунан дьарыктанар буолуохтаах дуу, эбэтэр тылыгар турар турар. Антон, конечно же, оннук тылыгар турар, тылыгар турар киһи буолуохтаах буолаа дии, чэһинэ буолуохтаах буолаа дии. Дьонун таптыыр, хайыыр, убаастыыр, араҥаччылыыр, хайыыр киһи буолуохтаах буолаа дии. Онно иһин биир бэйэтин семьятын тугун хайыахтаах буолаа дии. Эр киһи диэн туох буолаа дии. Онтон туох диэххэ воин иһин биир туох буолаа дии. Көмүскүөхтээх, дьоннорун туохтаах, оннук сыаллаах-соруктаах төрөөтөҕө дии. Ол сана айылҕа оннук туохтаах буолаа дии. Ол иһин туох баар туохтарын Ити хайдах диэххэ Бары качество барыта баар буолуохтаах эр киһи Онтон оннук буллаа дии. Именно ол спордунан дьарыктанар диэн буолбатах. А так спордунан дьарыктанар диэн физически үлэлиэхтээх буллаа дии. Физически үлэлээтэҕинэ хаана эргийдэҕинэ туох баар гормоннара үлэлиир, онно быдан кыахтаах, быдан тохтоох буолар. Физически иһин биир үлэлиэхтээх эр киһи. Онно спорт эрэ буолбакка, баҕар бэйэтэ физически үлэлиэ дии. Дьиэтигэр таххан, там оннук маннык. Ото иһин биир оннук туох наада. Физическая нагрузка эр киһиэхэ иһин биир наада. Иһин биир наада. Дьэрэ сүрдээх элбэх эдэр оҕолор олороллор ыччаттар дии. Онон буллаҕына бу спортсмен буолуон баҕалаах. Эйигин көрөннөр дьэ бу мин эмиэ Егор Филиппов курдук буолуохпун баҕарабын дьэ. Эмиэ спортун дьарыктанар эбиппин диэн дьэ суолу талбыт дьоҥҥо тугу баҕаран этэй? Сүбэлиэн этэй? Онтон туох сылгытын, мечтаҕытын ситиһэргитигэр син биир боростуой буотахта син биир элбэх арааһынай жизненная ситуация иин буолар. Ону аһардаҥҥыт инникки бара туруон, үлэлээн, хамнаан, чөл олоҕу тутуһун. Тону барта кэлиэ. Оны биһиги спорду пропагандалыы ыпыллаҕа. Оны спорт эн олоххор тугу биэрдэй? Спорт мин олохпор буолунай биэрдээди. Ити бин билин кэпсэтэ кэпсии олорорум, ыныр кэлбаҕа кэпсии олорорум не холобура бэйэм туохпутун ити барыта миэхэ спорт биэрдээди. Самоконтроль, киһи хайдах куосанан организм хайдах үлэлиирин, табаарыстарым, билэр дьоннорум, элбэх-элбэх буолунай биэрдээди спорт миэхэ. Онно самай туохтара уллаана самодисциплина биэрдэҕэ. Маннык үлэ туох. Дисциплинированный оҥорор уопсайынан спорт киһини дисциплина тардар. Дьэрэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр биһиги бу биир час устата Егор Пилиповтын кэпсэттибит. Егор Пилиповтан бэрэ-бэлэргэ курдук бэһис төгүлүн Дыгын оонньууларын кыайда. Оннуттан салгыы кыттарын кыттыбатын дьэ сотору кэминэн билиэххит. Ол эрэн билигин Манчаарыга баҕар дьүшөй буолааны. Антон син биир тиийэрин тиийэм Манчаарыга. То кыттабын то хин биир. Ханда кыттарым. Хантан кыттаҕыный? Хаҥаластан. Хаҥаластан. Сөп. Хаан да атын тохтан кыттыбата. Хаҥаластан кыттар. Сөп. Ошона Манчаарыга Саха көрдөрөһүтүнэрэ компания күөх экраныгар, араадьыйатыгар эһиги Манчаары оонньууларын быһа эфиргэ истиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Онтон Егор Филипповы эмиэ онно көрүөхпүт, эйиэхэ ыалдьыахпыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, күндү көрөөччү, күндү истээччилэр, манан биһи биэриибит түмүктэнэн, түмүктэнэр. Оннуттан бары чөл, доруобай буолун. Аныгыскы эфиргэ ылы, доҕоттор.